Allô, bonjour, Oui, madame, bonjour. ça va la base? Ça va, Je sais ça pas va, c'est on quoi. y va. واش فيك بعثت لك هذاك لولي انا باسكو هاد لولي كوبيتو من الميساج اللي بعثته لك البارح ما على باليش. Oui, جي madame, تي أنا انفوايي دو كنت ميساج ما شفتش. لا لا واحد. ما تعرف شنو تاع لا البروبليم ديرنيير فوا هذا اللي بعثتو بعتيه لي دغلط البارح. باسكو انك. والله جو سي با، اه مش عارف لا، ما على بالي. دوكا كي كوم جو مو سوي كونيكتي اليوم جبت. Ouais. ايه باسكو انا كي كونيكتيت اليوم جي كوبيي الميساج تاع البارح اللي بعثته لك ودرته. ما على ما أنا باليش مدام. انا انت غلطنا واحد. شوف Allez, بالك c'est pas ما grave. مش عارف ليه ضغطوا. Ah, جو سي با نورمال دوكا ندخلوا allô. نبداو الكور. جو سي با نورمال. المهم بصح انا غيانا ديبيليت. اسكو نقدروا نديروا اون سيونس سويعه الوحده من الوحده ونص للزوج ونص. والله ماني سير نسقسيهم ونرد لك الو. خير. وي مدام، قلت لك نسقسيهم ونرد لك خير. اي باسكو لازم نديروا الاخر اليوم نديروا من باش نكونوا الاس. عندنا ساعتين ياك غدوة سقسيهم نقراو راهم يسمعوا نكملوا. فيا واش نسقسيهم. يعني الا ما ندير عندكم بول. راني نقول لك الا ما تقراوش العشيه واش راهم يسمعوا. بون وشنو. الكونيكسيون تاعي ثقيلة شوية. قلت باردون لك مانيش مدام نسمع فيك. غدوة على 8 عندنا ياك سيونس. اوه مش كنسمع. شكون بروبليم دو كونيكسيون قال لي ما جاش واش عندي. قال لك مدام عندنا انت غدوه تسمع فيا دوسيون مليح. غدوة. اه قال لك ياك على تفهمنا باللي 8 عندنا غدوه ياك دوزو. عندنا. نو باش الصباح. نو هكذا باش ما نوضكمش صباح بكري بداو اليوم مع الوحدة ونص للزوج ونص. وغدوة تحبوا ديروها على 8 ولا 8 ونص نتاني كنزيدو سويعة بوغ سو غاتخابي ومن بعد نعودو كي نكونو اونلاين نعودو دايما من الوحدة ونص للزوج ونص. ماشي السمانة الجاية السمانة اللي موراها كي نكونو اونلاين كيف مع لي ليسونس. دوك نعيدو نديرو هاديك لا سيونس باسكو العشية ما عندكم والو نورمالمون لا لا. الو. وي مدام كونيكسيون شوية ثقيلة. واش قلتي لي مدام؟ ايه لا كونيكسيون ما على باليش سي كوا البروبليم. قلت باش ما نوضكمش الصباح دونك نديروها العشية اليوم الوحدة ونص باش ما تقولوليش غدوة عندنا جورني ليبر وكذا نوضينا بك. قصدك ها غدوة نديروها الوحدة. كتب لي في الميساج وخلاص باش نسمعك سينو هكذا. ديرها تشوف ميساج باش نفهم. نكومونس هكا باسكو راح الحال لو كور. الو. الو. هو دوكا من بكا ولا غدوة ولا لا بكا. Non, قلنا غدوة سي با بوسيبل à 13h يخي غد كوم غد كيما دي. كاين واش قال باسكو كاين. نشوف واش كتب ميساج هنا. راني نخدم بالنوت بوك تاعي اليوم دونك سي بور سا ما رانيش مازال ما ورفتوش هذا النوت بوك.
ولا هو محمد. On commence le cours. بعد نشوفوا كيفاش الحكاية تاع هذه. Allô? Est-ce que vous m'entendez? Oui, Oui, c'est bon. On peut commencer. Ok, on commence. On discutera sur le créneau هذاك تاع 13h30. أنا قلت باش ما نلوطكمش à 8h. Donc نديروها العشية الوحدة ونص باسكو غدوة même à 13h je peux pas 13h j'enseigne أيوه donc ما نقدرش 13h سواء الصباح à 8h أنا ça me dérange pas برك على جالكم نطول بشوية باسكو بزاف لي زيتيديون ميحبوش ينوضو الصباح 8. اوكي نروحو نبداو نكملو غابيدمون دونك هنا لو شابيتر 1 إلا جاكش واحد فو مسينيالي باش نخليه دونك لا هنا باش justement donc هنا on est arrivé ici la dernière fois l'architecture منا ولا non l'architecture بدينا في l'architecture ولا في les composants قولوني درنا هذا ولا مازال كنا في الارشيتكتور لحقنا في الارشيتكتور هكذا. الو Madame, il n'y a pas de partage. ايه جوستومون راني نقول لكم باش ندير لو بارطاج مازال جي با انكور في لو بارطاج. وين لحقنا لا ديرنيير فوا لحقنا في الارشيتكتور. Oui, درنا لونتروبو دو دوني ياك كملنا مع بعض الارشيتكتور هذه اللي كنا فيها المره اللي فاتت ياك. الو الو Oui, madame. كملنا الارشيتكتور مازال رانا فيها كنا فيها Oui. هذا اللي درناها لا ديرنيير فوا كملنا هذوما كامل كروني برك باسكو عندنا بزاف وكنا في الارشيتكتور درنا الارشيتكتور تاع اوراكل كنا لحقنا فيها هيدا مدام سي كوا لانتربو دو دوني؟ اللي لازم نعرفوها. شكون اللي قال سي كوا لونتروبو دو دوني درنا لونتروبو دو دوني مازال انا ما جيتش انت المره اللي فاتت هذا ما درناهش درناه هذا لونتروبو دو دوني قلناه صافي بها لونطو ما نعاودوش نرجعوا ليه قادم مع الاخر ولا العشيه نشوفوه مع بعض. لونتروبو دو دوني سي هو اسمو قلنا كيكون عندي بزاف لي دوني un volume important d'informations ou de données où on veut analyser certains phénomènes. Par exemple, le nombre d'étudiants par section, ou là, le taux de réussite de ça, ou là, le nombre d'habitants par pilier, par commune, par daïra. Donc, on analyse un phénomène par rapport des axes d'analyse. Un axe d'analyse qui est toujours on colle par wilaya, par ville, par section, par produit, par catégorie. Atteignez la quantité vendue par client, la quantité vendue par catégorie de l'Europe, le nombre d'accidents par catégorie d'âge, le nombre d'accidents par ville, etc. Donc toujours une mesure وعندي l'axe d'analyse. هذا هو يسموه l'analyse multidimensionnelle. يقولوا multidimensionnelle. Donc là c'est un entrepôt de données. Un entrepôt de données. On a يجيب les informations تاعو ولا les données تاعو
de plusieurs sources de données. Il y a plusieurs, par exemple, un système de facturation, un système ressources humaines, paye, etc. Donc, on a l'ETL, c'est l'extraction, transformation et chargement les données. Ils organisent dans un entrepôt de données. Bien sûr, il y a des modèles de conception, étoiles, flocons de neige, constellations, etc. C'est la partie exploitation. Donc, je peux exploiter les données en utilisant les dashboards, reporting, data mining. Donc, les data mining, l'intelligence artificielle. Donc, les techniques de data mining, l'exploitation les données, c'est l'affichage. Je les pose la question, est-ce que vous avez la Allô. شوي مدام داكور معليش بالك Poser la question. Je connais quand لا même des gens سيونس des الجايه clos. Non. Est-ce que c'est clair? La personne qui a posé la question. Hein? سي بون مدام شوي معليش. Allô? Ok. Est-ce que فهمت ولا لا باسكو ما نقدرش نباسكولي بليزيور النوتبوك تاعي راهو نروحو هنا دونك l'architecture تاع اوراكل هذه واش لازم المره اللي فاتت on a vu les différentes architectures on a deux tiers pardon اكتب ما فهمتكش وشنو دونك نروح نشوفوا هنايا l'architecture سي بون مدام شوي معليش. وشنو شوي باسكو لازم لها هذيك فيها خدمه بزاف لونتروبو دو دوني راهي بالروبحه نورمالمون بور الاخرين عندهم سي ان موديول سبيسيال بور لي بيج داتا اللي يقراو بيج داتا اناليتيكس والاي ان عندهم ان موديول اللي يقريهم سوسلمون هذا كامل سي لونتروبو دو دوني يقريهم كيفاش كاين لوبجيكتيف تاع لي سيستيم ديسيزيونيل de toute façon c'est ma spécialité donc le domaine d'intérêt c'est les systèmes décisionnels l'entrepôt de données تحب كي يكونوا en présentiel تحب كي نكملوا نفهمك ما كاش مشكل pas de problème هكذا oui donc شفنا la dernière fois les différentes façons de faire on a la solution informatique TAI, 2 tiers, 3 tiers, où on a plusieurs serveurs, un serveur de données, un serveur de messagerie, un serveur web, un serveur d'application, etc. On a 2 tiers, 3 tiers, etc. Les tiers, c'est quoi? C'est le nombre de serveurs. Un seul serveur, un serveur d'application ou serveur de données. Le serveur de données, qui est le serveur de données, maintenant, le SGBD تاعي le SGBD تاعي اللي كما راهو كما اوراكل ولا SQL server etc يسموه قدامه يكتبوا SQL server اوراكل سي ان SGBD server هنا ان سيرفور دو دوني كي قلت لكم المره اللي فاتت يقدر يكون عندي ان سيرفور دو ميساجري معناتها عندي بليزيور تروك دو ميساجري عندي اوتلوك عندي باش عارف عندي ان كلاود فيه بزاف الاخرين دو ميساجري Donc là, je peux mettre un serveur de messagerie. Les trucs de la messagerie. Parce que chaque entreprise ou il y a plusieurs filiales ou là plusieurs départements ou la direction là. Chaque direction donc chaque direction de un service d'un truc de messagerie. Donc dire un serveur de messagerie. Donc il dit un utilisateur le client, il utilise d'abord le serveur de messagerie. بعد un serveur de messagerie يبعثوا le serveur d'application بعد service d'application يبعثوا le serveur web اول حاجه c'est le serveur web هو من بعد serveur de messagerie ومن بعد serveur d'application ومن بعد serveur de données donc هنا يجوا le nombre de tiers تاع le serveur c'est le nombre de serveurs que j'utilise ou là je propose la solution informatique تاعي دونك هنا واش حنا نقولوا هنا قلنا عندي ان سيرفور وعندي ان كليون هاد لاركتيكتور تاع اوراكل دونك عندي لو ديزاينر لو ديفلوبر و ديسكوفر
دونك هادو هما les principaux composants تاع في الاوراكل اللي نلقاهم في الاوراكل سيرفر كي نقولوا معناتها سي ان جي بي دي سيرفر جي بي دي. دونك ما على باليش الا تسمعوا دي جون يقولوا لك باللي يعني اننا بروغرامي بالاوراكل. دونك هنا عنده ان كومبوزون اسمه ديفلوبر. هنايا سي لو ديفلوبر عندي une partie designer. دونك ميم اوراكل عنده لا بارتي هذيك ملتي ديمونسيونيل وعندي الانتيروغاسيون ولا لو ديسكوفر تاع اوراكل. دونك نشوفوهم الوحده. دونك هنا سي حولك لوراكل سيرفر. دونك هنا نقدر نقول عليه هنا صبر كي تشوفوا هنا بريفير نطلعها هاي معايا نطلع الزوم فوالا النوتبوك تاعي عيي. راكم تبعوا معايا؟ الو. دونك نشوفوا لي برينسيپو كومبوزون تاع لوراكل ديريكتومون. دونك لي كومبوزون قلنا عندي لي بروسيسوس، عندي لي ستركتور ميموار وعندي لي فيشي. دونك هنايا عندي ان انسومبل دو بروسيسوس. في لي بروسيسوس عندي دي بروسيسوس تاع السيرفر وعندي دي بروسيسوس تاع لي زيتيليزاتور. كنقول بروسيسوس معناتها لي بروغرام كي سيكزيكوت. كما تعرفوا كامل نتوما ما على باليش تقولوا باللي فيشي لوغ تاع الريزو. حنا كيف عندي ان فيشي لوغ تاع لو سيرفور دو دوني. كما نقولوا حنا في سيرفور دانترنت ولا سيرفور ويب عنده فيشي لوغ. واش يخرج له كاع لي زيتيليزاتور كي اون كونيكتي للسيرفور كال اور واش داروا كيسون لي طاش اللي داروهم quelle raison كيتي هذاك لو سيرفور اكسيتيرا. لا ميم شوز هنا تان عندي في السيرفور دو دوني عندي ان فيشي لوغ. هذا واش لازم نفهموا بلي كومبوا عندي ان فيشي لوغ هو اللي يعطيني كاع الجورنال. كي نقولوا لوغ معناتها يعطيني لو جورنال تاع لي زيتيليزاتور à quelle heure ils ont utilisé telle ressource ou telle base de données, à quelle heure واش داروا comme opération etc. هذا دو مانيير جينيرال واش عندي الاخر تاعي. دونك هادو هما لي كومبوزون لازم نعرفوهم باسكو ا مومون دوني شفت شغل ايزون با في اتونسيون. عطيت لهم في الكونكور دو دكتوراه دي كيسيون هكذا على الاركيتكتور تاع اوراكل. على بالك حتى واحد ما ريبوندا على هادو هما لي كيسيون الوغ كو سي امبورطون. هادو هما لي كيسيون تاع لي كومبوزون برينسيبال تاع السيرفور اوراكل ولا تاع السيرفور دو دوني اوراكل. دونك قلنا عندي لا بارتي تاع لي بروسيسوس وين ستوكاج تاع الاخر ستركتور ميموار. من بعد باش تشوفوا البي ار اكسيتيرا كومون il va نورمال باسكو عندنا لا شابيتر 2 جو كروا عندي لو بي ار باش تشوفوا لي ستركتور دو دوني ستركتور ميموار وعندي لي فيشي بار لا سويت كيفاش راح نوصل. دونك هنا عندي هاي اللي قلنا ستركتور ميموار نعيطوا لها الاس جي ا. عندي لي بروسيسوس هم لي بروسيسوس وعندنا هنا لي فيشي تاعي وين كاين البافر اكسيتيرا فيشي دو دوني وعندي لي فيشي وين يستوكيو لي فيشي لوغ ولا لو جورنال تاع تاعي. دونك هنا عندي قلنا لو اس جي سي واش قلنا لو اس جي سي لي ستركتور دو دوني. دونك عندي داتا باز بافر كاش aucun contient les blocs de données, les blocs d'index, les blocs contenant les rollbacks. Tu as les segments. Par la suite, vous allez voir TD, donc c'est quoi les rollbacks.
où l'enregistre les actions d'une transaction dans la reprise en cas de panne qui m'a connu le système. Donc, en cas où il y a les interruptions, le système d'exploitation, je comme une interruption là, le système d'exploitation, qu'est-ce qu'il fait? Il sauvegarde le contexte. Par la suite, il va restaurer le contexte. Donc, on a la même chose, même la partie, c'est la base de buffer. Nous نحط فيها وين sauvegarder فيها كيكون عندي هنا une panne تاع le serveur تاعي ولا electricité ولا عندي une coupure d'électricité etc. Donc هنا le système il va arrêter. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va sauvegarder le contexte. كي وين يسوفغارديهم هنا نقولوا le contexte هنا واش حاب يقول c'est que les actions هنايا on parle de transactions. Système d'exploitation, on parle de processus et sauvegarder le contexte d'un processus. Là, on parle de transactions. Il y a des transactions qui s'exécutent. Donc, il y a une panneau là. Donc, c'est la partie database buffer. Elle prend en charge la partie aérienne. Donc, elle contient les blocs de données, elle contient les index, ou elle contient les trucs de restauration ou sauvegarder le contexte. Donc, ainsi, les blocs pour la gestion de système. Donc, le plus récemment utilisé peut contenir des données modifiées qui n'ont pas encore été enregistrées sur le disque. Donc, un autre truc, c'est que le fichier journal ou le journal, c'est le fichier log. Les deux logs buffer, donc qui contient le ready entities, ensemble de modifications réalisées sur la base. Donc, quelles sont les modifications, les mises à jour qui ont été mises sur le fichier. Les gens qui travaillent sur ça, par exemple l'historique des requêtes, on utilise l'historique des requêtes. Je peux recommander les requêtes d'autres utilisateurs d'après l'historique الاخر تاعي كيف donc هنا كيكون عندي قلنا puisqu'il va sauvegarder l'historique donc يكون عندي une panneau là donc je peux consulter le buffer باش نشوف pour récupérer ou là un truc qui a été endommagé en cours de panneau là donc هنا je peux récupérer les données تاعي. Donc, un autre composant, le shard pool ou zone de partage des ordres SQL. Donc, donc, il est utilisé pour mémoriser ou analyser et traiter les ordres SQL. Donc, on a des requêtes ou là. Donc, là, il va être mémorisé dans ce composant. Allô, أكتبوا فيا راني نحكي باطل. Allô. Allô. Oui, madame, on vous entend. Allô. Oui, madame. Allô. Est-ce que vous Oui. m'entendez entendu? Allô. Oui, madame, oui. Allô. راكم مش كتسمعوا فيا واقع. Allô. قولوا لي بلي راه نسمعوا باش من راني نحكي قلت وقيلا راني نحكي وحدي. C'est bon, c'est clair. Est-ce que jusqu'à présent c'est clair? راكم تبعوا فيا. Oui, madame. اوكي نرجعوا للاخر تاعنا. Oui. دونك قلنا هنا عندي
On a fait composant تاع le HBD ou le serveur. Donc on a le rideau log ou le shard pool. Donc عندي قلنا les processus من قبل واش قلنا عندي les mémoires les structures de données وعندي les processus وعندي les fichiers. Donc كملنا مع les structures de données. Donc عندي les processus قلنا les processus كاين deux types de processus كاين des processus تاع l'utilisateur وعندي les processus تاع le serveur وعندي le background تاع le processus. Donc on commence par les background processus. Donc c'est les processus détachés donc ils prennent en charge les mécanismes internes de l'Oracle. Une instance Oracle contient au minimum 4 backgrounds. Donc هادو هما اللي نعرفهم عندي يخدموا به بزاف سي دونك عندي DBWR LGWR وعندي SMON وعندي le paiement ولا le paiement. Donc عندي les 4 background de processus. عندي هنا هذاك وشنو هما هادو هما لي 4 كاين database writer. Donc هنا WR donc c'est pour l'écriture. Donc le rôle تاعو c'est mettre à jour les fichiers de données, les blocs de données modifiés en SGA. عندي le LGWR donc donc c'est les fichiers log writer. Ces processus écrits séquentiellement dans le fichier log قلنا redo log. هذا هو الجورنال تاعي اسمه redo log. وعندي تاع monitor donc il vérifie si la base a été arrêtée proprement. Non, si ce n'est pas le cas donc il récupère les fichiers redo log les enregistrements validés. هنا قلنا وين يكون وين تكون عندي une panne ولا donc هنا c'est le fichier monitor يشوف شحال est-ce qu'il dépasse le temps ولا لا pour arrêter le système. عندي le processus monitor ولا P monitor MON. donc بعد par la suite نتوما شوفوا un moyen باش هي de préférence انايا نقول شنو نقولهم حضوهم هذوما باسكو سي دي كومبوزون تروحوا باغ اكزومبل تروحوا هادو لي كيسيون بزاف يسقسوهم في لي زونتروتيان كي تروحوا تشوفوا تاع ان بوست ولا يقول لك باغ اكزومبل اسكو فو كونيسي لاركيتكتور تاع اوراكل ولا هذا يبوزيو بزاف دي كيسيون سور سا. دونك هنا ايسي دو تروفي ان موين كيفاش باك تشفاو عليهم. دونك كيما دبليو ار دونك هاي باينه دونك سي داتاباز و دونك داتاباز دي بي دبليو ار دونك معناتها سي ورايتر دونك سي لو رايت. عندي LG donc c'est toujours fichier log donc c'est le fichier log writer. donc la même chose donc باش تقولوا CMON donc سي باينه ديروا لها الحسابات تاعها سي لو مونيتور. donc هنا وين كاين عندي هنا يشوفوا باسكو لا باز a été arrêtée ولا لا donc c'est le moniteur ديروا له ان ليان افيك شغل شوفوا دي تيرم هكا باش تشفاو عليهم. ومن بعد عندي هذاك بيمون عندي اسمون donc c'est le système monitor وهذاك سي لو بروسيس مونيتور. هكذا شوفوا ان موين كيفاش تحفظوهم ماشي غير بوغ هنا باسكو ماناش حين نخدمو بهم مانيش راح نقول لكم بلي فاضا مي هادو هما لي تروك تسحقوهم سورتو قلت كي تروحوا لي زونتروتيا ولا ميم انا راني العام اللي فات حطيت كلكو كيسيون هكذا في الكونكور تاع الماجستير دونك جي مي كلكو كيسيون سور سا. دونك هنايا هم ليك كلكو بروسيس تاع لو باك جراوند. عندي من بعد باراسويت عندي تشيك بوينت ارشيفر هادو تسحقوهم باسكو من بعد باراسويت عندي يبدا نشوفوا لو ديدلوك وكامل دونك نسحق هادوما وقتاش يدير لو تشيك بوينت وقتاش يبقى ارشيفي وقتاش يدير الكوفر واللوك. دونك لا اللوك تاعي دونك عندي سناب شوت عندي شارد سيرفر وعندي ديسباتشر وعندي باراليل كويري. دونك لا شوفوا كيف لا ميم شوز قلت كيفاش شوفوا ان موين هاوليك سي اون ابريفياسيون باش تجيكم سهله. هذيك تشيك بوينت هاوليك كيفاش الاخر تاعي ارشيفر روكو
كيفاش تشوفوا ان مويان كيفاش باش تشفاو عليهم. هنايا كل واحد واش يدير لي فونكسيوناليتي تاعو. دونك في انانال سي لو باراليل كويري، دونك باش يدير الاخر دي زابتور اكسيتيرا. دونك هنا هادو هما كونسيرنون لي بروسيسوس تاع الباك جراوند. نروحو دونك توجور لاخر هادوك لي بروسيسوس قلنا تاع الباك جراوند. وعندي بروسيسوس تاع ليوتيليزاتور وعندي بروسيسوس تاع السيرفر. دونك نروحو نشوفو البروسيسوس تاع ليوتيليزاتور. Un processus utilisateur est démarré lorsqu'un utilisateur exécute un programme applicatif. Donc, il exécute l'outil ou l'application considéré comme étant le client. Un des clients ou un des le serveur. Une partie client. Surtout qui nous toujours qui le serveur. دايما تجينا في راسنا c'est client serveur. دايما كي نقول نجي بدي serveur معناتها toujours عندي un client. Un serveur. Un serveur où il confie la base de données centralisée où le client il interroge avec la base de données. Donc on a plusieurs clients en parallèle ou là en concurrent la même base de données. C'est pour ça qu'on a la partie la gestion de transactions, etc. Donc parce qu'on a une seule base de données où plusieurs personnes y interrogent la même base de données. Donc c'est pour ça qu'on a un processus, on a le processus utilisateur. دونك هنا هاد كما واش هو كنقولوا الى انتيروج. دونك نتوما دائما كي تسمعوا انتيروج تفكروا واش درنا باز دو دوني. دونك سي اس كيو ال بلس وعندي لي فور. دونك هنا عندي لانتيروغاسيون تاع الاخر تاعي. il transmet قلنا هذا le processus utilisateur. qu'est-ce qu'il fait? Donc il transmet le SQL au process server et on reçoit les résultats. Donc هنا عندي l'interrogation de la base de données. Donc هذا le composant d'un processus utilisateur. Donc عندي الاخر تاع langage SQL plus اللي شفناه العام اللي فات en deuxième année. Donc هذا العام كيف بديتو ولا بديتو نورمالمون تيبي. Donc ça c'est quoi? C'est SQL plus la partie اللي نشوفوها حنايا اللي نخدموا بها بزاف c'est SQL plus. بديتو ياك؟ الو. Donc, je le processus serveur, je fais le processus utilisateur. Maintenant, je fais le processus serveur, ou le processus serveur. Donc, ils prennent en charge les demandes des utilisateurs. Donc, ils sont responsables de la communication entre le SGA et le processus utilisateur. Non? Donc, les tâches de processus serveur, ils analysent et exécutent les commandes SQL. هنا وين عندي لا بارتي نتوما تسموها مش عارف تسموها كومبيلاسيون باش نولي فيريفي لي روكيت تاعي اسكو سون بون. دونك عندي لا بارتي سينتاكسيك سيمونتيك اكسيتيرا. دونك une analyse et exécute les commandes SQL. Lire les blocs de données à partir de disques dans les zones partagées de SGA structure تاعي et renvoyer les résultats des commandes SQL au processus utilisateur. Donc, j'ai la requête utilisateur, le process serveur. Donc, il va analyser la requête. Il chauffe la partie. Comme راكم تشوفوا كي تديروا une requête, بعد هنا يخرج لك la validation تاع la requête تاعك. يقول لك est-ce que كاين des erreurs syntaxiques ولا des erreurs sémantiques. وين تكون par exemple ما عنديش une clé étrangère ولا عندي une donnée راهي كاينه في le père في le fils ou ما كاش في le père et ainsi de suite. Donc ce genre d'analyse qui va les utiliseront le processus serveur. Une fois analysé ou exécuté le SQL, il renvoie le résultat vers le process utilisateur ou là pour l'afficher aux utilisateurs. Donc, c'est quoi une instance Oracle? Donc, une instance Oracle, c'est quoi? C'est une combinaison de la SGA et des processus détachés de la base de données. Donc, كي تكون عندي une instance RAHIBDEF. Donc, qu'est-ce qu'il faut? Donc, les zones mémoire de SGA sont allouées et les processus détachés sont lancés. Donc, on arrive tout en base de données. On a c'est que là on réserve
le schéma تاعي c'est qu'on réserve un espace. Donc هنا la même chose. Donc هنا une instance de base de données. Donc هذا الخط تاعي. Donc برك ما تخلطوش بين une base de données Oracle et une instance Oracle. Donc l'instance est d'abord démarrée, puis elle monte la base de données. Donc تبدا قبل une instance ديروا في بالكم comme quoi شغل une requête. Donc là c'est une requête ou là une instance requête. C'est le besoin taille. وهذيك c'est le schéma اللي déjà une base de données Oracle ماشي كما une instance Oracle. Est-ce que c'est هنايا تقدروا تفهموا le mécanisme هنا كيفاش يصرا؟ donc on a lorsqu'un utilisateur demande une donnée, son process va la chercher en SGA. Donc si elle n'est pas, mais il a mal لقاهاش, qu'est-ce qu'il fait? Donc le processus va la chercher dans les fichiers de données. On a une partie on a structure de données SGA ou les processus ou les fichiers. Donc les processus عندي utilisateur serveur, عندي le SGA donc structure de données وعندي les fichiers. هذوما les fichiers وين كاين عندي les fichiers log ou les deux etc. Donc toutes les transactions sont enregistrées dans les fichiers log. Donc en cas de problème, à la reprise après panne, donc il est assuré par le processus qu'on a le moniteur, système moniteur, au démarrage d'une nouvelle instance. Donc une instance comme quoi un besoin, c'est une demande ou là c'est une requête. Une instance Oracle. Chez une base de données معناتها عندي une base de données Oracle. عندي des tables, عندي un schéma. Alors qu'une instance, c'est pas obligatoirement فيها كاع les schémas تاعي. Je peux interroger une seule table ou là, la deux ou la trois, c'est une requête. Alors que le schéma avec c'est à base de données. Donc نشوفوا هنايا base de données Oracle. Donc نشوفوا عندي une structure, la structure physique. Base de données Oracle est composée de fichiers de données et de fichiers log, rideau, tout étant référencé dans plusieurs fichiers de contrôle. Donc عندي des fichiers de contrôle. وشنو هما les fichiers de contrôle؟ عندي les fichiers de données, عندي fichiers rideau ou عندي fichiers de contrôle. Donc contiennent tous les données de la base. Donc fichiers de données qui ont données maintenant les données de la base et y compris les index. Tous les index, ça compris tous les index le mazal. Allô? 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 Oui, madame. On a fait les index TP. Allô? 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 يا عندي كلاج ما كان حتى واحد هنا مدام معايا. راني نسمع فيه. مش عارفة راهم يتبعوا فيا ولا مش يتبعوا. قلت لهم قولوا لي. Est-ce que vous m'entendez? يا جماعة قولوا لي راكم معايا ولا لا؟ راكم تسمعوا ولا لا؟ Oui, madame. وي مدام راني نسمع فيك. يا عندي كلاج.
الو درتو لي زاندكس في تي بي vous avez créé les catalogues خدوا لي كاتالوج ولا مازال par la suite نشوفوا لي كاتالوج كي نبدلو نزيدو اون تابل ولا نزيدو ان اندكس ولا دونك هنا كاين نشوفوا لي شونجمون اللي يتبدلوا في الكاتالوج دونك هذا الكاتالوج هو اللي يعطيني كاع لي ستركتور اللي كاين لي ستركتور دو دوني اللي هم عندي في الاخر تاعي مازال ما بديتوش لي كاتالوج ها دونك هنا واش قلت هملك اوكي الكتالوج ما باش تيبي تاع الكتالوج الى درتو دونك هنا واش قلنا هنا عندي لي فيشي دو دوني وين عندي لي اندكس لي بروسيدور لي فونكسيون وي مدام نسمعوا فيك يا عندك الله ديكاج اوكي مالا وعندي لو ديكسيونير دو دوني دونك هادوما دي كو لا باز نكري لا باز دو دوني رايحين نكري يعني كي نقولوا باز دو دوني واش معناتها اني كرييت ليوتيليزاتور كرييت يوزر دونك غير نكري ليوتيليزاتور ونبدا نكري دونك ان اسباس دو ستوكاج هذاك لوجيك دونك يبداو يتكرياو هادو الفيشي دو دوني تاعي نلقى فيه لي طابل les index, les fonctions que j'ai utilisées et les dictionnaires, y compris le dictionnaire. Donc, un fichier log ou le fichier اللي نسموه حنايا redo log, c'est صاو برك نتوما على le log, le terme هذا log. Donc, c'est redo log. Il شنو هنا قلنا il garde des enregistrements de toutes les modifications. نقولوا log واش معناتها c'est le journal. باش تشفاو على لي termes هذوما باسكو باش نقول لكم حفظوهم هنا هي باسكو لازم تعرفوهم باسكو سي امبورطون شاك فوا راني نانسيستي عليكم كي تروحوا لي زونتروتيان دائما يسقسوكم سو جور دو كيسيون دونك هنا الكارد لو فيشي لوغ دونك سي لو جورنال كما جورنال تاع ريزو تاع الانترنت هنا كيف كيف الجورنال تاع باز دو دوني تاع لي باز دو دوني دونك هنا الكارد لي زونغوجسترمون عندي لو فيشي دو كونترول هنا وين عندي لي فيريفيكاسيون قلنا تاع لي باز دو دوني لي شومان داكسي كيما نديرو لي بروبري يوتيليزاتور اكسيتيرا دونك هنايا باش يدير الاخر تاعي دونك il conserve la définition des structures physiques et les états de la base de données le nom de la base le nom de chemin d'accès de la base et les log واش عندي كان في journal كامل يعني لي تروك هادوما تاع لوغ دو كرياسيون دو لا باز اكسترا دونك هادو كامل نلقاهم في الفيشي دو كونترول دونك نشوفو لا ستركتور انترن تاع الخط تاعي دونك واش عندي ديتو نتوما درتو لي تابل سبيس هادو واش قلت لكم المره اللي فاتت سي امبورطون الا شفيتو كيما كنا اون دوزيام ماني ما كانش دونك كنا ما نكريوش لي تابل سبيس كنا ديريكتومون نديرو كرييت يوزر ومن بعد نبداو نكريو الاخر تاعنا ما على باليش الا قلت لكم اون دوزيام ماني لي جون لي وصلوا سي كو هو باغ ديفو عنده الاخر تاعو واش يكري لك لي سباس alors imaginons que par exemple عندي certains applications là certains logiciels là certains une application mais عندها derrière
Ça, c'est une base de données. Donc, comme les bases de données ont le même espace qui vont l'utiliser. Donc, on des gestion de stock ou la gestion de facturation. Comme la gestion, par exemple, de ressources humaines. Surtout, là, quand on a un organisme énorme, par exemple, on a son attaque ou son gaz ou là. Donc, là, ça dépend. On calcule la taille de la base de données. قبل ما نروح نكري la base de données, نشوف ندير شحال عندي par exemple من étudiants في العام شحال عندي من étudiants donc عندي 50 ولا سي نقولوا 1000 étudiants donc هنا je multiplie le nombre تاع l'enregistrement donc هنا تاع في l'étudiant donc j'aurai par exemple 500 étudiants par an شحال عندي من enseignants et ainsi de suite قبل ما نروح نكري la base de données دونك هنا واش لقاو بلي كوم كوا لو كان يخلوا السيستم يدير لهم كاع لو ميم اسباس هذاك دو ستوكاج لداخل نحكوا على اللوجيك دونك واش حاب يقول معناتها كاين دي زابليكاسيون اللي تستعمل بزاف ليسباس وكاين دوطخ زابليكاسيون ماشي بزاف دونك سي بور سا ولاو يديروا يريزيرفيو لها هما ليسباس كي لابليكاسيون تاعي ولا لا باز دو دوني سا دوموند ان غراند اسباس ان غراند اسباس كي دوموندي شويه يبدا شويه باش ما يقعدش هذاك ليسباس perdu, donc je peux l'utiliser pour d'autres systèmes d'information ou d'autres tables de données. Donc, on a la notion de table space. Donc, on crée une structure de données. Donc, on a créer l'espace taille. Par exemple, gestion de facturation, on a ça. Ou gestion de personnel, la ressource humaine, on a 200 parce que elle consomme beaucoup, là, elle a l'espace, elle a les données, elle a les tables, etc. Donc, on dit un espace logique pour le وحده. Donc, هادو هما الآخرين تاعي. Donc, هنايا les tables space. كاين عندي 3 types de table space. عندي les table space system. عندي les table parce que ما تنساوش بلي راح نكري les index donc لازم نريزيرفي لهم un espace. Donc, راح نكري لي تابل donc je dois réserver un espace كيف la même chose باش ندير السيستم donc باش ندير le retour etc. donc لازمني une table space system. Donc, c'est quoi la définition d'une table space? Les données d'une base Oracle sont mémorisées dans une ou plusieurs unités logiques appelées table space. Donc, on a unité logique et physiquement dans les fichiers associés à ces table space. Donc, les table space sont les fichiers. Chaque base contient obligatoirement une table space system. Celui-ci, donc, qu'est-ce qu'il contient? Il contient des tables de dictionnaire de données, les procédures qui m'ont donc les procédures, procédures stockées. SQL ou Oracle, les procédures et les fonctions stockées. يقول لكم واحد سي كوا يقول لك دير ان بروسيدور ستوك دونك يخدموا بزاف سورتو تلقاو في لي زونتربريز يبروغراميو اس كيو ال سيرفر سورتو اس كيو ال سيرفر يخدموا بزاف في لي بروسيدور ستوكي كاين باسكو عندي بارتي دي جون اللي يخدموا قلت لكم اس كيو ال سيرفر هما اللي يديروا هادو هما لي بروسيدور لي فونكسيون ستوكي كما حنا نقولوا ان الغوريثم هنا دونك عندي لي باكيج وعندي les triggers ou les triggers اللي قلنا عليه un événement déclencheur on va le voir par la suite في ال SQL le rollback c'est segment system donc les autres tables space contiennent les segments de la base de données les tables les index etc. donc شنو هما les rollback segments donc une base de données contient en plusieurs rollbacks donc كنقولوا rollback maintenant segment, donc un rollback segment enregistre les actions d'une transaction qui peuvent être annulées en cas d'accident. Donc toujours je fais on a rollback c'est le retour des actions ou là le chemin des transactions. Parce que comme je vous le web on parle de journal des utilisateurs qui يدخلوا للweb etc. On a toujours les transactions, c'est le journal et donc c'est toujours les transactions.
Le rollback segment system est créé lors de la création de la base, toujours dans la table space system. Donc, on a tout à l'heure, on a table space system, table space, on a table, on dit table space utilisateur. Donc, on a des table space system, il n'est utilisé que pour les transactions portant sur les données du dictionnaire. عندي plusieurs portant sur les données utilisateurs. C'est clair هنا؟ donc هنا عندي قلنا les rollback اسمهم هادوما les rollback segment. donc باش نشوفوا هنا pour terminer le cours. donc هنا شفتوهم normalement les fonctions de LGBT. parmi les fonctions donc هنا واش قلنا on va عندي تاع le schéma une partie تابعه le schéma parce que قلنا c'est هو عنده les fonctionnalités تاع le LGBT c'est le LDD ou le LMD ou contrôle ou interrogation. donc عندي هنايا le LDD définition de données. donc définition de données c'est création de table, modification de schéma, les suppression معناتها suppression des tables وعندي les suppressions d'enregistrement بالديلي. la même chose قلنا كيما عندي la création تاع la base. donc هنا عندي la création تاع les enregistrements اللي نسيريهم نسموهم insertion. عندي les mises à jour هنا تاع l'enregistrement. ça c'est l'alter table c'est le schéma ou l'update c'est l'enregistrement. وعندي قلنا l'interrogation donc select from where etc. donc هادو هما les fonctions d'un LGBT. les chemins d'accès هنا وين عندي نكري les index. معليش اذا تعرفوا les index هنقول باش pour créer un chemin d'accès rapide au lieu de يروح la base de données directement. حنا ما درناش معكم درتو معايا لي زاندكس لي فيشي ولا لا pour les gens اللي يقراو سيكسيون يقراو معايا سيستم دانفورماسيون ولا باز دو دوني. هما حنا قرينا هنايا لي زاندكس. دونك انا سي ان شومان داكسي pour faciliter l'accès aux données ولا باز دو دوني. دونك هنا لي زاندكس. عندي لي كاتالوج هنا باش يعطيني كامل لي انفورماسيون كونسيرنون لا باز دو دوني تاعي واش عندي فيها كوم اندكس واش عندي فيها كوم تاب واش عندي فيها كوم contrainte d'intégrité etc. هنا يعطيني كامل لو كاتالوج تاعي. دونك عندي لي شيما اكسترن. يقولوا شيما اكسترن نورمالمون درنا اون دوزيام اني لي فيو. دونك باش نشيطان شيما اكسترن هنا كي نقول لي فيو واش حاب يقول معناتها سي لو بوزوان ديتيليزاتور. نورمالمون درناهم دوزيام اني لي فيو. c'est que les vues واش معناتها c'est une base de données هنا c'est virtuel ماهيش exister logiquement. donc عندي un besoin. je veux avoir le nombre des étudiants par wilaya qui en a moyenne 10 etc. donc le besoin il est fréquent. donc les utilisateurs au lieu les NGN les étudiants qui habitent à Alger et qui ont la moyenne supérieure à 10. Badiji, un autre enseignant, la même chose. Je veux les étudiants qui habitent à Alger et qui ont la moyenne supérieure à 10. Si je donc un le besoin. Donc, au lieu de charger le processeur, donc il exécute la requête qui شفنا مقبلات لي كومبوزون يروح يفيريفي لا سانتاكس كذا ينترجي. دونك عندي بروسيس ومن بعد يروح لو سيرفر يبعث للسيرفر هذاك تاع يوتيليزاتور ومن بعد كذا. دونك هنا نوريجيستري هذا لو بوزوان تاعي دون اون فيو. هذيك لا فيو سرا واش قلنا حنايا تتكرا دون مانيير فيرتويال. دونك elle sera créée d'une manière virtuelle. Par la suite, il a dit que le besoin il est toujours fréquent par les utilisateurs et par temps. Donc, ils vont matérialiser les vues ou le besoin. C'est bon, là? Allô? Allô?
هنا باش نكملو هنا هاد لو شابيتر باش نبداو المرة الجاية لي كاتالوج. S'il vous plaît, confirmez-moi, est-ce que nous déroulons la séance à midi, 13h30 ou l'heure de... On s'arrête ici. بيقولوا لي برك دوكا s'il vous plaît, confirmez-moi, est-ce que on fait la séance à 13h30 ou la redoit à 8h? Comme vous voulez. Allô? Est-ce que vous m'entendez? قولوا لي انا نسمعكم بصح انا مانيش نسمع فيكم. مدام وي راني نسمعو فيك مي انا عندي 5 دقائق درك تجي تسمعي انت. Allô?